Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membuat video-video berikutnya. Seperti sekalian. Apa namanya itu? Juga ini. Ngupload arè sakalè. Dhâddhi YouTuber mon deh. Bos kecil. Tuh ngambek dhâddhi YouTuber. Oh. Kan tadi geridunya kurang basikan juga. Yang ini Linda baru, ek hajar bos. Koceng melar. Yang ini Jenderal Muda. Oh. Udah, Pak. Udah, Pak. Santri apa? Padâ yo, Pak, malam, Pak. Pokokna kita jalan malam. Nek kita borot nyorot. Iya. Tahu dulu, Pak. Wet, sowet. Sè takaè Pamekasan. Gagal podium. Takaè, bosku. Ya. Raja Singa ek Payung Teduh. BRT Pusat deh, era baru. Naga Bonar, ex Linda tersayang. Bos Rosid langsung turun tangan. Apa? Sampè', sampè'. Mana bungkusannya, Kak? Ini aliku gitu. Ini bukan. Ini. Buh. Kandidat Tek Ridho. Rompak. Niki. Iyâ, peneket iki. Iyâ, peneket ya, Bang. Masker. Enggak, baru. Awas, Ken. Tidur. Turun, boy. Kacor kabbhi colong budi. Oke. Mara, Mat, Pak, sapè ojol padâ ngèrèng mantan kèna. Mara, kano. Kena, Cong, kena, Cong. Piro? Sampè' adâ' nèko tello'. Ini anak jadi ini anak. Dâri lo atè narèk, rè. Hebat, Sen. Marèngès, Cong. Ajar bos, Cong. Nah, kok la dâpa' jiyâ ghâllu, Jang. Tit. Sè ollè duwâ' sè lo' nyangsang. È, panyangsang bâreng. Anu, bâdâ kongsian listrik ya, Kak. Listrik. Oh, iyâ, sè bâdâ listrik, dia. Berarti ini bensin, ya? Bensin. Orang ke sini. Oh, apa? Ada jam 3. Belum. Iyâ, kan rajin, iyâ. Iyâ, lho, iyâ, iyâ. Iyâ, tak gitu, tuh, ya. Lah, kok ngembak demen kepada gaya nih, kawan? Wah, dosa ngampun. Pas ngampun, karena Neng, neng, coba. Ma'asyiral muslimin, wa zumratan mu'minin rahimakumullah. Oh, ya, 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 Balik. Punya sampan ini ya. Di sini, Pak. Ariyana. Iya. Nggih. Bâjâna bi' Ariyana boleh. Di sampan. Tak potong. Loh.